Este sábado 5 de noviembre ha fallecido el actor, cantante y rapero Aaron Carter a los 34 años de edad por causas aún sin respuesta, según el medio estadounidense TMZ. El cuerpo del hermano menor de Nick Carter, integrante del grupo Backstreet Boys, fue encontrado en su casa de Lancaster, California. De esta manera se confirma una de las noticias más trágicas del día. El suceso ha pillado a todos por sorpresa y todavía es pronto para lanzar algún tipo de hipótesis sobre lo que ha provocado la muerte. De momento, lo único que se sabe es que las autoridades recibieron una llamada al 911 alrededor de las 11 de la mañana, hora local de la costa oeste americana. Tras ello, varios detectives de la Brigada de Homicidios se desplazaron hasta la vivienda hasta encontrarse con los hechos, según han confirmado fuentes policiales. Aunque mucha gente lo conocía por ser el hermano de uno de los miembros de la banda juvenil más populares de la música, Aaron supo ser protagonista en solitario. De esta manera, a finales de la década de 1990, saltó a la fama como cantante pop, lanzando 4 álbumes de estudio. No obstante, Carter también contribuyó y formó parte del mundo de la televisión y las series, participando en producciones como Lizzie McGuire, Sabrina Cosas de Brujas y Seven Heaven, además de protagonizar House of Carters, su propio reality con su hermano. Respecto al apartado más problemático, los escándalos y las polémicas fueron un capítulo más en su vida. El artista fue detenido por exceso de velocidad en febrero de 2008 y por posesión de drogas y conducir ebrio en el año 2017, acusación que siempre negó. «No bebo nada de alcohol, tengo una enfermedad llamada hernia de hiato que me impide beber», explicó el joven en una entrevista. Si te gusta mi contenido, te invito a que te suscribas a mi canal. Recuerda activar la campanita para que YouTube te avise en tiempo real cada vez que yo suba nueva publicación y seas el primero o la primera en visualizar mi contenido. Recuerda que cada semana tenemos una cita en este canal en Social J. No lo olvides, Social J.